Right, so tufuna tikulandeni in the presentation imene titayambe kuona Daniel chapter 11 verse 35. Okay, so but Daniel 11 verse 35 tikutha kuona ndithu mene Mulungu atayendere ndi anthu ake. So kusiyana kwa Daniel chapter 1 chapter 2 7 8 9 ndikwa kuti Daniel chapter 11 verse 1 mpaka 35 ndi clear kuna kuti Mulungu afokuza nkhondo zimene zidachitike pa dziko linajani lapansi. So Daniel chapter 11 ikupanga focus kapena ikupanga zoom mwa anthu amene atapange zinthu zimene zidakhuza anthu a Mulungu. So mavesiwa ndi clear komanso akufotokoza za anthu. So tiona nawo tino ifika ndime ina tikamafika pa Daniel chapter 11 verse 35 mapita maka 36 mapita umumu tona kuti nkhondo zozipitiriza kumana za mabwana mu nthawi yathu mpaka Yesu kutani kubwera kuzamayisa nkhondo. So pano pamanga focus pa Daniel 11 verse 1 mpaka 35 mene okamba za nkhondo zimene zichitika pa dziko lapansi. Alright, so tiyambe kuona. So tisanalowe mu Daniel chapter 11 tifunika kuti verses zimene zinakambira pa Daniel chapter 8. Daniel chapter 8 inaonesa mbuzi imene inaonesa nkhosa imene ndi nyanga ziwiri. Nyanga yachiwiriyo inali yayikulu kuposa inzake imene imene mafumu a Midi ndi Aperezi kuti mafumu wina umakhala mphamvu kuposa chani mfumu wina. Right, so tikaona muno bwino tiona nawo kuti panali ndithu nyanga panali ndithu tonde amene anabwera amene ali mbuzi imene idabwera inamenya chani nkhosa. So mbuzi imene inali nyanga imodzi yayikulu, mbuzi imene inamenya nkhosa ndipo nkhosa inafera pati inafera mpabisa adakatha kuithandizana zimene mu Daniel chapter 8. Right, so tikaona muno bwino nano nkhosa imene mbuzi imene inamenya nkhosa nyanga imodzi itachoka panabwa nyanga zingati 4. Right, ndipo nyanga 4 zitachoka pamene pamabwano kuti no nyanga imodzi yayikulu imene imemera ufumu wa Chiroma kena uno ufumu wina umene anatuluka mu Roma amene kumera ufumu wa chipapa. Komano focus yathu ili apa ndiyo tifuna tione maulosa amene akubwerezedwaso komano akungofotokoza ma straight forward osayikaso kuti pa chilombo ichana angofotokoza anthu. So Daniel 11 focus yake ndi anthu. Right, so tikaona muno bwino tonda amene atamenya nkhosa ana nyanga imodzi inagwa imene imemera ufumu wa Alexander, ufumu wa Greece mthawi Alexander. Otagwa amene panabwa mafumu 4. Mafumu 4 amene imira Ptolemy, Seleucus, Lysimachus ndi Kasanda amene anagwa mafumu ake. Right, so tanadno unali ndithu Ptolemaic kingdom imene ali kumwera. So tikamati kumwera kumpoto kamba za kumwera kwa Israel. So kuti Ptolemy adusa amafika aduse pa Jerusalem apoteka pa Europe. Right, alafika kumpoto unali Seleucid Empire. Okay, kenako unaino Pragma ndi Macedonia amene anali china Kasanda ndi Lysimachus. Right, so tikamati mfumu ya kumpoto mfumu ya kumwera zokamba kumpoto ndi kumwera kwa Israel. Right, so tikuyamba hapo study yathu Daniel 11 verse yake ya 1. Ndipo ine chaka choyamba cha Dario Medi ndinauka kumlimbikitsa ndi kumkhazikitsa. Verse 2. Yeah, so akubwera apapo maulosa akuchitika akuti ndithu mu chaka choyamba cha Dario asamene ndani Medi. Verse 2. Ndipo tsopano ndikufotokozera choonadi. Taona adzaukanso mafumu atatu Perisia, ndiye chinayi idzakhala yolemera ndithu yoposa msewa. Ndipo itadzilimbitsa yokha mwakulemera kwake idzautsa onse alimbane nawo ufumu wa Helene. Yes, so naona no pa nthawi imeneyi akuuzidwa. So mwaona ngokamba za mafumu saka masaza zilombo chani angamba straight forward. Right, so tona no Gabriel anabwera kuti azaime naye mfumu wa ndani wa Dario nthawi imene Dario amalamulira ulosu kuchitika mu nthawi imeneyi. Right, so anabwera kuti amulimbikitse ndawo ndi apo chichitika chona no Dario atatani atamwalira.
right? But amalamulira ma coalition. Cyrus ne malamulira kwose atagonjesa Babulu. Cyrus amalamulira kwose bono ku Babulu amene anagonjesa amalamulira ndi Dario. So Dario wamalira Cyrus amalamulira yani amakosa kuzera naruno. Tona nawo no kujogera anthu amene pamafunika mafumu atatu atani abwere. So mafumu atatu ndi Cambyses, Smerdis amene amachedwa Semes Imposter ndi Darius Hystaspes. Anyways ni modi Darius, right? So atatu anadusa. So anakamba zoti no wachitata zakhala wachifola zakhala lemera kuposa osel. Mfumu achifola imene inabwera after Cyrus anali Xerxes. Okay? Xerxes ndithu anali wolemera kwambiri. Anatchuka kwambiri chifukwa cha chuma chake. Okay? So zikwanisa ulosi. Sipo ndipo anabwesa chiyambi chake chachikulu. Okay? Kuti akagonjese Greece. Right? So anabwesa chiyambi chake chinali close to 5.2 million. Now tekana 5.2 million ku zaka zambuyo naye amegu. And 5.2 million simasebere. So kunabwera kunayi ndithu nkhondo imene inachitika ku Thermopylae ndi zosadala zake. Chinachitika mmene njodono Xerxes anapeza support ya ku Carthage. Okay? Because Carthage was a nation city of Africa. Now we're at the Carthage, but anyways, let me just check. Alright, my historical proof say now Africa. I remember the Carthage was a nation seat, Carthage. Yeah, now you need to have Africa. Yeah. So Xerxes you amena kulamulira. So amena kulamulira sala na no akulamulira the area amene imalamulira ndi yani ndi Alexandria. So sorry, osati Alexandria. Xerxes Alexander sanafika. Umana Xerxes akulamulira munthu ya amiri ndi aperesi. So kosi the majority of Europe ikulamulira kale ni ndani ndi amiri ndi aperesi, of which Xerxes is now Mfumu yaji follow after Cyrus amena isolemera kwambi. So Xerxes wapanga coalition ndi Carthage. Carthage inali nthawi imene inali situated north of Africa. Anapanga coalition imene, right? Ma Persians anapita ku Greece ndikamenya nawo yani nkhondo, right? So paja Greece inali ma Spartans, right? Ndi ma tribes angapo. So ma Spartans ajana anapeza agonjesedwa ni nani ndi Xerxes chifukwa anapangida betray. Ana ulwa jisisi yao, so anapangida betray. I think ndi pamene so anapanga movie yake 300 mano nkhani yake simenije kumano nkhani yono uyuyu Xerxes anagonjesa Greece. Okay? Koma chinachitika kuno anazaluza battle imene imati the Battle of Salamis in 480 BC. Right? So ataluza mevo Persian army inabwelera kuti kwawo. Right? So they failed kuti apangire to subdue ma Greeks completely. Okay? So that created kuti tiona no zinaza pangisa kuti ma Greeks apange retaliate ndo agonjesa amamulamu yani zigosera basi. Right, taenda number Daniel 11 verse 3-4 yeah. Ndipo idzoka mfumu yamphamvu nidzachita ufumu ndi ulamuliro wakulu, nidzachita monga mwa chifuniro chache. Verse 4. Ndipo pakuka iye ufumu wake udzathyoledwa nudzagawika ku mphepo zinayi za mlengalenga, koma sadzaulandira ambumba yake akudza mbuyo, kapena monga mwa ulamuliro wake anachita ufumu nawo, pakuti ufumu wake udzazulidwa ukhale wa ena si wa aja ayi. So totaona kuti Alexandria mene amabwera to power chuchitika njani. Chuchitika ntinena kuti mene Alexander amabwera ana ndi one enemy amene amacheda the Middle Persians. So tona na kuti Alexander amene anagonjesa ma Persians atagonjesa iye anakulisaso yani ulamuliro umene umalamulira ma Persians anakulisaso ndimacheda kuti the Alexandria the Great amene achita mfumu yaikulu. Actually loso kamba pambuyo pake zabwera mfumu yaikulu imene ilili ndithu Alexandria, right? So Alexandria anamwalira,
okay adagonjetsa kosi anamba umanguledzera amathamakhala ma competition umamwa ndi ma generals anamwe kwambiri ndani, right? So anapanga fever ndikumaliza age of 32, so anamalira mu 323 BC so maplani yake anathiramo so amalira, right? So iyeyo plani yake ufumu pachama pita kumwane so sizinachite choncho akumfusa akuda wamphamvu namene anazagonjetsa so analibeyane so ngatala zibale ma generals anaununga osina iyonse so ma generals anayamba nokutani kumenyana na think nazipanga kale last time ndani chapter 8 minute manga so zinachitika chonchi ufumu wake unapeza ramba ndani kugalekana pama generals zake 4 anapo 36 manga bencho anagonjetsa nasala 4, right? So follow pana Kasanda Laisimaka Seuka Sinditolemi, right? So nditu ufumu wake unagailana pajani pa 4, right? So Kasanda anatenga ku Macedonia ndi Greece pamene Laisimaka sanatenga Thrace ndi Bithynia. So tikaona mapo ya twija amene ndika mapo yake tiona mwana nkhani yoti Macedonia ndi Greece anatenga kumpoto kwambiri mpoto kwambiri, right? So Kasanda anatenga amene general Seleucus anatengano malo osalira, right? Ambali ajina Syria mpaka ku Iran, Afghanistan anatenga Seleucus. Ene kumwera kunoko kunainga Egypt. Tole manatenga kumene koko so ngati malo 4. Kasanda, Lysimachus, Seleucus ndi tole anthu 4 amene anagawana ufumu koma mamenya nabe, right? So tona no kugawa kwa maufumu 4 kukufanana ndi zijana kamba pa Daniel chapter 7 no panado banyalugwe milio ngati 4. So apapa dzuka pasagana ma 4 nikamamba za dzuka pasi ngamba the biblical old world tikamamba za biblical world kama za Northern Africa, Europe ndi Asia. Kwa China, America, Australia ka Africa yese sizikukhuzidwe. So yeah, so akulama yatsuko losera kwase kama nthai mbali mene, right? So chiditika nchoncho so Ronaldo nyanga imonena choledwa ndipo zi 4 zinatuka maumali ulosomero tikamaona mtani chapter 8, right? So ndithuda akamba zotino ana ake sazabwera posterity yake sizatenga jani dominion yake kumaza ukafolo amakamba ndi majena zake soda unachoncho. So Xerxes anali mfumu imaliza yaku Persia kuti pange invade yani Greece andinora anagonjetsa maspartans fanana pezeka tino apanga betray koma nana kanika kugonjetsa kosfana khala zimisa kosagonjetsa kapanga retaliate. So ulosi umadumpha maufumu 6 amene anabwera after Xerxes yo fati Xerxes ada choka pana maufumu 6 amene timaona no ndi ang'ono komano tona na kuti no ufumu aji 6 pamene Alexander mabwa zamenya nkhondo mungonjetsa, yeah. So kuteno ndeto so verse 5 verse 5 ndipo mfumu yakumwera ndiye wina wa akalonga ake idzamposa mphamvu nidzakhala nawo ulamuliro wake ndi ulamuliro wakulu verse 6. So tikamaka za mfumu yakumwera tukamba zokuti Europe and Asia ija, right? Ndi north of Israel tikasesera ondero kwa Egypt. So whoever akwanga control umpoto kwa Israel amachina mfumu ya kumpoto amene control south of Israel amachina mfumu yakuti yakumwera south ndikula ndino so ata nakamba nanayipo anthu 4 amene anagawana mafumu, right? So tikaona mafumu ena anagayikana monena kuti ma generals 4 aja sanapitire kukhala 4 yaje chifukwa chinena kuti mfumu yakumpoto amene amati Seleucus anazagonjetsa china Kasanda ndi Lysimachus nokhala ngati kumpoto kuja wakabwera ngati chimfumu chimozi mene ku south kuno kulino Ptolemy amene akulamula kuti south. So ngakhale mafumu akusintha yemwe ali ku south imene anali previous mfumu wa Alexander machida mfumu ya ku south amene ku north akasintha mafumu amachida king of the north imauchenga geographical region kuti no uli north of Israel kumena south of Israel, right? So ndi pamene panamba mafumu ma terms oti mfumu yakumpoto mfumu yakumwera zilambira amene papa, right? So mamapo ake amenewo Seleucus
anagonjetsa ndithu azinzake akumpoto kukhala the king of the north. So anthu akuti chifanizi kulembedwa chifatano mfumu yakumpoto kuti kammenye mfumu yaku south amafunika aduse mu Jerusalem njira ina imenemo. Mfumu yaku south ilipita kumpoto amafunika aduse sojani ku Israel. That's why to the king of the north, king of the south. Okay, so tento ndi zinakhala manji. So tikamona mene zinakhalira, right? Greece ni Macedonia zinagonjetsa ndi Lysimachus. Ndipo Lysimachus anatenga Greece ni Macedonia kuziyika mu Thrace. Thrace ndi umene kumalamulira Lysimachus. Right, so kumpoto naye ngati anthu atatu naye Kasanda, Lysimachus ndi Seleucus. So Lysimachus agonjetsa nzake Kasanda ndotenga malo ake ndikuwatenga ndi territory yake. Okay, pamene Lysimachus anagonjetsa ndi Seleucus amene atenga zake zonse Macedonia, Thrace ndi part of Syria. Right, so kumpoto kuli Seleucus mene ku south kwangu khabe Egypt. King of the south anakhala Egypt. Alright, so Ptolemy Soster amene king of the south Egypt anatengaso Egypt yomaso nditi ma island tina tamu Mediterranean kuti likhale part of yani part of Egypt. Okay, so pamene Seleucus anatenga magawo atatu, gawo lakelo, gawo la Lysimachus ndi Kasanda kuti likhale kwake. So mfumu yakumpoto inakhala ngati ndi yamphamvu kuposa mfumu yakuyani yakumwe up to this point. So mapo tikaona Greek divisions kuli Ptolemy ku Africa ku south apo pali Seleucus empire imene namba cheda Seleucid empire, Ptolemy macheda Ptolemaic empire. Seleucus anapanga annex Lysimachus side maso mbali ya Kasanda usanakhala mbali imene. Right, so Daniel 11:6 ariya. Ndipo pakutha zaka adzaphatikizana iwo ndi mwana wamkazi wa mfumu yakumwera adzafika kwa mfumu yakumpoto kupangana naye zoyenera, koma mkaziyo sadzayisunga mphamvu ya dzanja lake, ngakhale mwamunayo sadzayimika ngakhale dzanja lake, koma mkaziyo adzaperekedwa pamodzi ndi iwo adadza naye, ndi iye amene anabala, ndi iye amene anamlimbitsa nthawi zija. So chimachitika chotono yakumwera ndi yakumpoto zimamenyana. Ndinafika kuchera makosa ntende kumangana coalition. Right? So coalition inaenda yonje. So mana nditu Egypt ndi Syria zimamenyana. Ndikamanga Syria ndokamba zoti no mfumu yakumpoto imene yatenga china Macedonia, Greece ndi Thrace zonse zili pamodzi. Nene kusala ndi Egypt. So faja nkhondo zimene zimachitika kwambiri. Pa 92 nkhondo imene yachitika kwambiri pakati pa Ptolemy ndi Philadelphus amene yakhala ngati mfumu yachiwiri yachani ya ku Egypt ndi Ptolemy ndi Ptolemy Philadelphus amene mfumu yachiwiri ya ku Egypt kuti no Ptolemy ambira wacho afa wabwera na wachiwiri wake ndi kumpoto kunali ngati wachifumu yachitatu amene akutchedwa Antiochus Theos. Right, Antiochus Theos ali kumpoto, Ptolemy Philadelphus ali ku south. Wakumpoto Antiochus Theos ndo wachitatu, pamene ku south kuno Ptolemy Philadelphus ndi wachiwiri. So anthu awa anapanga kuti tipange agreement kuzera mu kwati. Right? So nkhaleke ndio no Antiochus wakumpoto uja amusiye mkazi wake zinake ndi Laodice ndi ana ake awiri amuna osawa chose. Ngati wapanga disona na mkazi wese ubanji ukwati yute. In return, yedi Antiochus uyuyu afunga kwatire Bernice amene ali mwana wa mfumu yakuti yakumwera. So mfumu yakumwera Egypt yupereka mwana wake amene atchedwa Bernice kudaka kwatire mfumu yakumpoto. Mfumu yakumpoto ifunga itese ukwati ndi mkazi wake ana ake so yatani yacho zonse zinachitika, ndipo mfumu yakumpoto inapereka chidawule chodulaso kwambiri kuti zikatendere coalition yatani yakhazikika. So zimene zinatheka koma zinachitika zinanda Antiochus wakumpoto kuti anonada mkazi wanga akali uja sarani abwireso nankhala mkazi wake uyuyu Bernice mphamvu zake zarani za James. So ndikamaona uloso mwakamba tino sazamanga retain power of the arm saza khazikisa mphamvu ya dzanja lake zinachitika chifukwa ina tino Laodice uja anabwerera ndi ana ake ndezitangoteno Laodice ngamapata inkulu ya pajama kunda wakuya atapazala kuya ndi chosaso. So zinachitika zotono anangopeka poison
kuti no Antiochus adani afe. So Antiochus anafa komanso china njiro no Bernice uchi anadani anamupha anakeso ndofera so bari romba anthu osaje amene anali ngati ma servants ochoka ku Egypt mampanga protect Bernice osanaphedwa bari bombo mabona amenepe. So zina ndino agreement jesina dani sina take. So Laodice anakwanisa kuti no sina ngabwererapo anakwanisa to akhale bombo anakatenge chani ufumu uchi. So Antiochus wamalira ni Bernice wamalira agreement isi athekaso bari bombo tukwana menezo khalire. Alright, Daniel 11:7 aliyana. Koma abo pophukira mizu yake adzauka wina m'malo mwace ndipo adzafika kulimbana nalo khamu la nkhondo nadzalowa mlinga la mfumu ya kumpoto nadzachita molimbana nayo nadzawalaka 8. Yeah, verse 9. Ndi milungu yawo yomwe pamodzi ndi akalonga awo ndi zipangizo zawo zofunika za siliva ndi golide azazitenga kunkanazo ndende ya Igupto kwa Igupto ndi zaka zake zinaposa za mfumu ya kumpoto verse 9. Ndipo adzalowa mu mfumu wa mfumu ya kumwera koma adzabwera mdziko lake. So ababa Losio ukutuza ife zimene zinachitika ati out of her branch out of her roots chichitika njani Ptolemy Eucrates waku south inosopane anazalwa no malo mwake mabambo ake, right? Okay, so atalowa mu mabambo ake Ptolemy Eucrates anali ngati ndi brother yake Bernice uja anaphera kumpoto uja, right? So amafuna kuti abweze chipongwe chimene chika kwa sister yake uja mulungu wake uja, right? So iye anakonza army chachikulu. Atamweza army chachikulu anapanga march kupita kuti kumpoto kamenya nkhondo. Tilimazenewe ndikumvana mezo khalire sadapita kumpoto anamenya nkhondo pa nthawi imeneyi kumpotoko amalamulira ndi Seleucus Carinus, right? Ndi amene anali ngati mwana wake andani wa Laodice tumba Laodice uja, yeah. So Laodice pa nthawi alamulira ndi mwana wake sei yakuja. So mfumu yaku south yapita ukabweza nkhondo atapita amene kuja. So anangonjesa Seleucus uja ndigonjesa ku Syria Syria ndi malo ena ku Euphrates anagonjesa mpaka ndi ku Babulo komwe, right? So Ptolemy atapata ku Egypt tu kwarani kwa vuda anamba urani kubwirira zichazoti no iwe ukapita ukamenya nkhondo ya ufumu wawe uku kumathaza kuchiso uprising kurafuna akulande kuti iwe kamabwirira kukhati no akulanda ukukuno ndi makhazo baleka. So akufanele kwa achuyema anamba kubwirira. So akubwirira anamba kuno kutengano ngati ma spoils of war, so anatenga 40,000 talents ya silver ziwe zodula komanso 2,500 images za yani za golide, right? Kuphatikiza zimene kambisi mbuyo anatenga ku Egypt, right? So anatenga zonsezi. So anthu ku Egypt anamukonda kwambiri Eucrates fana anabwezeresa ziwiya za golide za milungu yawo zimene kambisi mbuyo mwatamenya nkhondo anazazitenge. So anakhanga azibweza ana kondra amene anamba mutchera Ptolemy anampasa title yoti benefactor imene imachira di Eucrates kuna amachira Ptolemy Eucrates kuti no benefactor anampasa Ptolemy, right? So pamene akubwerera ku Egypt mpajama not he shall return into the fortress. Okay, so ananga tuno imene akubwerera ku Egypt anayoto no walowa ndithu kugawo la mfumu yakuti yakumpoto koma akubwerera. So Ptolemy anakhala nimwe kwambiri kuposa Seleucus Carinus. So Seleucus Carinus anafa ku Israel ku exile pachoka mmenyida nkhondo umathawe. So sibanya mfumu ya ku south yatenga malo ambiri kumpoto kuti so ndete akulamulira ndi mfumu ya ku south kwa china Syria Babylon kose kuti akutenga. So mfumu inathawa ndi nakafika ku exile uko pa hosi pake imene agonisina ndi Ptolemy, right? So Daniel invest na reja ndi anake asachita nkhondo nadzamemeza makamu ankhondo ukulu ochuluka amene adzalowa nadzitsefukira nadzapita ndipo adzabwerera
nazachita nkhondo mpaka dingalache. So akamba zoya so ana Seleucus Callinas ana ake iye anaenda ana awiri. Seleucus Callinas mwana wake Bernice uje, right? So mwana amene anaenda na awiri zina ake anali Seleucus Caranaus ndi zina la mwina anali Antiochus Magnus akumpona amene so Seleucus Carnaus anatenga ufumu, right? So Seleucus Carnaus mwana mkulu analowa ufumu woyamba ndipo anakunga ame chachikulu kuti akatengeso malo amene bambo ake anatani analandidwa. So zinachika nchani atamba kulamulira mkulu anangolamulira nthawi yochepa komanso zimaonera sizikutheka yayi ndipo ma generals akanaona kuti ngopanga poison amwalire basi so anamwalira pompo, right? Na Antiochus Magnus brother wake wa Seleucus analowa ufumu uno ana zozida ufumu ndi atalowa ufumu anamba anopanga military campaign, right? So anapeza alamba ndera ali kupoto konge anamamenya nkhondo konko kena anamba otenga Seleucia anailandaso Syria anaitengaso komanso material zambiri amene bambo ana luza anatengaso kwinako anangopanga ma treaties ngati migwirizano ndiza tuno malo satani abwezeresedwa, right? Tentibizeni sorry nipitiza kufurukuza so inafika patuno anafuna na amenyeno nkhondo no nifumu yakuti yakumwerano. So inayo no Antiochus anagonjesa so general amene ku south amene akucheda Nicholas, okay? Ndipo anamba panga plan kuti apite kuti ku Egypt wo, right? So akupanga plan imene basana kufika kwa mgwirizano kuti panopa tisamenyane so sana ngapa panga plan tizamenyana so gona manga trusa lapa pa tisamenyane so basi, right? So tikaona mudo bwino Moses ndamene anadusa kose ndikusefukira. Moses amene ndi nani? Antiochus Magnus amene anamba kukankha paka kutenga malo amene bambakana dani anataya. So tipa verse 11 11 ndi mfumu yakumwera adzawawira mtima nadzatuluka kulimbana naye, ndiye mfumu yakumpoto imene idzaonetsa unyinji waukulu koma unyinjiwo udzaperekedwa mdzanja lake. Yeah, so akuti mfumu yakumwera isakhala yosundira ndi mkwiyo, right? Ndi chitika nchani so ku south Ptolemy Philopator anasankha mfumu nosopano, right? So Ptolemy Philopator analowa malo mu mfumu malo mwa bambo ake Ptolemy Greatus uja mfumu ya Egypt. So panopa wano mfumu ina Ptolemy Philopator. So kumpoto kulino Antiochus Magnus, okay, amene akulamulira kuti ku Syria, right? So tione ino zakhaidi ya Ptolemy Philopator amene akulamulira kumwera. So Ptolemy amaonesera kuti ndi olamulira opanda chikhalidwe, ananga munthu opanda chikhalidwe amene anapangidwa kuti no ambe kuchita pochidwi kuti apangepo kanthu fana amene to Antiochus Magnus akumpota abwera uzatani uzangonjesa ku Egypt, right? So chinangati chiopsezo chimene chinachoka ku Antiochus Magnus anayi mfumu yakumpoto. So chifukwa chiopsezo imene chichi Antiochus Magnus ambapanga plan kuti akapange konka ku Egypt. So pachifukwa chimene chichi Ptolemy waku Egypt ku anapanga plan ndi menyaneso ndi Antiochus Magnus wakumpoto. So Antiochus Magnus anayi ndi chiame chimene chinangati oyenda basi soldiers oyenda basi anayi 62,000. Antiochus Magnus wakumpoto anayi oyenda basi 62,000 for foot soldiers. Oyenda mahorse anayi 6,000 komanso anayi ndi njovu 102, right? Umo ndimene anawerengera polybus kuna historian. So kunayi ndi nkhondo imene inamenyera ku Rafia, okay? So Antiochus Magnus ndi Ptolemy anamenyana ku nkhondo imene ya pa Rafia. So ndithu Antiochus anagonjesera mfumu yakumpoto kuja atagonjesera 14,000 soldiers anapeza atagonjesera ndipo ma soldiers 4,000 adani anapangidwa capture,
ngati mfumu yaku south yawine nkhondo ichi. So fanya nkhondo ya imene anagonjetsa Ptolemy Cleopatra, right? Ma forces a Ptolemy anakwanirisa ulosiwo onena kuti no mfumu yaku Mpoto izapikira m'manja mwake. Mafumu yaku mwera amene ali ndani ali Ptolemy. Iyi ndi mbiri chabe tingoyenga. Tikamvesa mbirizi zitithandiza mbiri timvesese tikamamalizisa Daniel. So mbirizi ndi zimatha kukoka interest yako ndikufika paziwe. Koma ndizofunikira fati no zinthu zina tikazimvesa baba kwera konde tikumveka kwambiri. Alright, Daniel verse 12 ali yapo. Ndipo atauchosa unyinjiwo udzakwezeka mtima wake, ndipo adzagwetsa zikwi makumi koma sadzalakika. So akuti unyinji ukachoka alisazalakika. So chimachitika chani Ptolemy uja si wagonjetsa Antiochus Magnus, right? Malo moti apitirize agonjetse konse kumpota amalizeko. Chuchitika nchani anayamba no basi wamba mangu mati mangu khala ndi moyo wantabasale basi. Basi ngona landa agonjetsa inezo sizibwino basi no mangu sangala basi ndete mowa chani basi. So Ptolemy ngakhala nagonjetsa adani ake zilakolako zake zinangonjetsa iye, ndipo anakanika kuti apange cement legacy yake. Wangonjetsa mfumu yangu Mpoto moti apilize kugonjetsa kosa kutenge anakanika, ndipo amapanga basi zongoma mowa kuledzera mapate basi wajisembere basi. So zinachitika choncho zinafika poti kunali kuukira kwa Ptolemyko. Fana nafika paja pokuti anthu amba kunyasira sonaye so zimene zichitika ndi chani simene, right? So Ptolemy anapanga zinthu zambiri. So Ptolemy chifano wanamba zikuza kwambiri paja zimatene mfumu yaku Mpoto ndi kumwera akamaka gonjetsa ku Mpoto amadusa kwa Ayuda. So akagonjetsa ku Mpoto ndiye amakhala kwa akangara wagonjetsa ndiye amakhala wagonjetsa ndi Yuda yemwe. Yuda amakhala ida control ya mfumu yaku mwera yona mfumu yakuti yaku Mpoto. So zimakhala nyonchi. So uyu sinangonjetsa mfumu yaku Mpoto ndi Yuda ali mbali yake. So ifa Yosefa kwambiri anapita ku Yerusalemu ndipo pamafuna atakalowe mpaka chipinda chopatulisisa iyeyo ndi Ayuda anamuzalamu imene zosatheka, right? So yana alusa kwambiri kuti amukaniza chani ndi ku Egypt kunali kuna madera otchedwa Alexandria kumakhala Ayuda ambiri ndi yana alusa kwambiri ndi Ayuda osaphedwa ku Egypt nanapha Ayuda close to 60,000 pheda pakamozi fata ankaniza wake yani ndilebe yisisa ndiye zimene zinangopangisa so ufumu wake so utani mtsikeso anthu anambona da akulu wa sizikuyenda. So chilekea chani kuukira kwa ku Egypt, okay, kunamba bwa ifaya chachani chakupheda kwa Ayuda ko, right? So zinangopangisa ya akhale ofoka rather than utakhala utani olimba, right? So Daniel 11 verse 13 ali. Yeah. Ndipo ndi mfumu yaku Mpoto idzabwera nidzayimika unyinji wakuposa oyambaja nidzafika pachimaliziro cha nthawi cha zaka ndi khamu lalikulu la nkhondo ndicho majambiri. Yeah, so akamba za mfumu yaku Mpoto ndi apa ibweraso, okay, ndi chigulu cha mposa yani poyamba. So chitika njana baba. So pa nthawi imeneyi zinayo tono Ptolemy anapanga paja peace treaty ndi Antiochus Magnus mamuda amgonyesa wose. So peace treaty imene inakhapo zaka 14. Antiochus Magnus ndi Ptolemy uja anakhala peace treaty zaka 14. Now Ptolemy Cleopatra waku south wamalira tinozonebe chifukwa choti amangoledzera manga ngoja kuledzera pale basi manga zili nezo paka anamalira chifukwa zimenezo, right? Ku south kuna bwana Ptolemy Epiphanes. South bwa ndani Ptolemy nyani Epiphanes amene abwera ku ufumu after ifaya Ptolemy winauch amene akuchita Ptolemy Cleopatra. Yes, inapangidwa kuse cha ai napanga last time
okay, history kupanga overlap chifukwa Daniel chapter 8 yeah? Yeah. Alright, so Ptolemy Cleopatra atamwalira panabwera Ptolemy Epiphanes. Okay, now Ptolemy Epiphanes ali nzaka zingati 5 koma akalamulira kuti ku Egypt ndikhulupirira tinozenebe 5 sinanga paja ufumu matengera ati bambo akana mfumu ndinankulao. Right, so chifukwa chanena kuti no kamwana kakulamulira ku south Antiochus Magnus ndokumpoto ne nthawi yomweyi mechitika nchati kumpoto nthawi yomweyi Antiochus Magnus apeza kuti anthu akumukiraso kuti kumpoto akumukira ma eastern provinces ndiye akwesa kuzimisa moto nere wagonjesa kuseko ma uprising also atesa ndiye Antiochus Magnus akufuna zoti abwerene kuti ku Egypt ino so pasakona ato kulika mfana apo ndi ndikarani ndikagonjesa mosavuto. So ufumu wake wapanga stabilize anamano panga plan ile apite kuti ku Egypt paja nthawi chakwambira anagonjesera ndi bambaka kamwanake apana funa abwere ndi chabe chachikulu kwambiri kuposa kuyamba paja anasopana ndiye Daniel 11 verse 14 aliya. Ndipo nthawi zija ambiri azaukira mfumu yakumwera ndi achiwawa mwa anthu a mtundu wako azazikuza kukhazikitsa masomphenya awo koma adzagwa iwo. So akuti chigulu chambiri chizaukira mfumu yakuti yaku south. So timamfuna nena chonchi zonsezi Daniel akuziona mu nthawi ya mfumu yake ichi yenda ufumu akulamulira pamene akuziona izizi Daniel wamwalira sale yasamwamuleke. So muone mene tokamba za histories mulungu akumonesa Daniel mene zidakhalire akungoziona mene zili ndakuona mfumu yamba kule mfumu yamba mfumu yakumwera akuona chimapo. So Daniel amwemba mene zili umana tokaona history mene ili ingondondozana straight mene Daniel anafotokozera ndikhuya tonozenebe ife mwina siziona ngati za impressive umana Daniel anazona zonse live dama fotokoza samachita kuti amangofuna yamba mfumu mofotokoza zinthu zono mbiri ndende straight. And izi zinzona wa Bible beso Bible palibe buku lina limene naika maulosi a straight ngati yani zipembe zina zemana la Bible na kumano zipembe zini maulosi zibe. So that's what is uniquely Bible. Ili maulosi amene amagamba za Yesu maso maulosi amene amagamba za zimene zili nkuja. So Yesu arabwera anakonesa maulosi oyamba and pali maulosi ena amene ali nkuja amene taone akhaso ona ifari kuna kusosuka yani siwaboza yani. Right? So akamba za 10:11 verse 14. So chitika nchati so sinanga ukuko Ptolemy Epiphanes ndikamwana Egypt Agatocles prime minister wa Egypt na meno akulamulira nsopano fano Ptolemy Epiphanes ndikayani ndikamwana. So akulu anayamba kuzimva kwambiri kuti iwo ndamene akulamulira chani mpaka ku Egypt ja anthu anaukiraso meneko ndataukira ma Alexandrians anaukira Agatocles ndikumupha aramupha sana msiyeka mai sister yake komanso osamene akukizana onse out waphera bali pompo muona menebe pamene ka Epiphanes kaliyani kali mwanabe. Right, so chitika cha pajamata ambiri azaukira mfumu yaku south so chitika njani Philip wa Macedonia maja ndikupore Philip wa Macedonia anazagizana ndi Antiochus mkulu jamata kungaji ameja chikulu kosa kwambira anagwirizana ndipo atagwirizana yonche amene atino akagawane mfumu akandani waka Epiphanes Ptolemy kachi kuti ndikagawana pasapasiso tikambira naso so pajamana atino akuba mwa anthu azakhazikitsa chani masomphenya ndipo azagwa tipona menebe. So chili chani Aroma anoni pamene amaonekera ndo akubwera ana Aroma anosopano Maromans aja amene akuchita robbers of the people akuchita robbers of the people chifani yo mene zimakhalira nthawi sei anthu amagonyesa ufumu ndikuutenga koma yo samagonyesa nyonjo yayo kumambiriyo mene amapangandisa mabwera makosana titha kutetezani muona tindiyame ndemuti bwanji na amene achidiura
muzitilamulira muzititeteza. Komanso Aroma bwino yake ndino samakhala ankhanza yayi. Anthu ajama panga tribune ande amazati angogonjesa kwambiri angotenga wose. Mabona amenepe Aroma amene anabwerera mu system ndiyo tifanana naye kuti zimene ankhondo ndi zili kuti ife nkhani chame tizipanga protect matende anthu akwana amene mfumu kupangira Aroma awo akutetezera ndi Aroma inde ndo ufumu wawo ukamutetezera pasi pandani pa Aroma anda Aroma zimapanga mukakhani milungu ya makusiyane mapanga zanu muli pasi pa iwo right ndi anthu ena amona lazili ndi amatenga mfumu wapasa iwo kuna ucheda the robbers of the people ndikhoya tino zimene zikaya so papa Aroma analo wano mu system unoswebana mena akubwera right so Aroma ndi amene anafuna atalowerere mbali ya ndani yakatolome apifaneziwa kuti akateteze mafumu amene ndi ufumu wake kwa Antiochus ndi Philip wako Philip Antiochus wa mfumu ya kumpoto ndi mfumu ya mbali nayo Macedonia yeah so amafuna akalowerere ndikatetezera mafumu amene so panali alliance nditu okay Ptolemy Philofrata atamwalira pachapana bwa Ptolemy Antiochus Epiphanes so panali nditu alliance imene inachitika Antiochus ndi Philip anajoina kuti alowe mupangano mgwirizano kuti akalande yani ufumu ndipo akalanda ufumu materitories malo agawane pawiri pawo so Antiochus anapanga invade kolere Syria ndi Palestine ndipo anapanga zimene makampeni awiri paja zinayi zotino agonjesera kumpoto ndi pali ndi chipistriti cha zaka zingati 14 loko seko wachina Syria ndi Palestine kamanga Palestine kamba zomwe kuli Jerusalem koseko nali under fumu ya kumwera so anapita ngamba gonjesa namba utenga somalaje ndikakhala ndani awo so zaandika nkhani zichi so Daniel 11 verse 15 ali jana verse 15 ndi mfumu ya kumpoto idzaza nidzaunda mtumbira nidzalanda mizi ya malinga ndi ankhondo wakumwera sadzalimbika ngakhale anthu ake osankhika inde sipadzakhala mphamvu yakulimbika so chitika nchani Aroma anakhala basi Aroma acha atakhala basi ananena kuti kamfumu kang'ono ka Antiochus Epiphanes aziphunzitsidwa ndi Lucas Lupid amene anapanga zokuti Aristomenes akhale guardian wake okay so anayamba no kukhano ndi nthawi yoti apange invade right so Lupid uyu anayingati no guardian wandani so Aroma aja nakhala ngati no akwatetezano andani mfumu iji ano so bana ndandala bakhaindi azimphwisa wina khay guardian wake right so sinanga achina Philip ndi Antiochus Magnus akubwera uku agonyesa kale kumwe analanda uja akubwera ndi Lupid uyu ali ku south iko anamba no kupanga no zokonzesera kuti alimbane ndi Philip ndi ndani Antiochus akamabwera ku poto right so pamene pamwe ando Scopas ino so pano Lupid anatengano Scopas amene ali general amphamvu kwambiri right kuti ndithu alimbikise ame yandani ya Egypt ndikumana mezo khalere Lupis akuthandizira ndithu right so campaign in Palestine so ikonzekesera army imene Scopas iyo anangati general anatengano army ino ndumapita kuti ku Palestine komanso anapita so ku Syria ndipo anakwanisa kugonjesa koseko kubwezesa so kaleso mbali andani ya Egypt yaka Epiphanes kaja ndikuona mezo khalere zizo zakupanga ndi Aroma ano right so chichitika chani Antiochus ino wakumpoto ujana so Antiochus pa nthawi imene anayesa kumenyanso nkhondo so chichitika nchotino Scopas wapita ukagonjesa wakwatenga mafumu aje so pa nthawi imene Antiochus akumenyanso nkhondo kwinaso right so Antiochus wakumpoto ujana akumenya nkhondo ndi achina Atlas ku Asia lesa Asia anapanga zoti no nkhondo indisiye kaye
right? So desist from the conflict at the region of the Romans to recover Palestine and kwele Syria. So Palestine ndi kwele Syria zili m'manja mwa Egypt uje. So yo anafuna asiye nkhondoyi akatereze kuja mulanda kuja. Ndikubera teno zinebe. So Antiochus anakomana ndi Amei, right? Ndipo anatumiza Amei yake kuti akakomana ndi Scopas uja. Scopas ndi general amene wakunga ndikulimbikisa Amei Egypt kuti ikagonjeso kwe. So Antiochus wabwirira ro simatenga malanga tiendi tikumane. So Antiochus anatumiza ma forces zake tokakomana ndi Scopas. Ndipo Amei zawiri anakomana ku Jordan. Mawe zawiriwa Amei ya Scopas imene alanda Syria ndi Palestine atengeja Palestine umaso ndi Syria ya abwezesa ku Egypt ndi Antiochus Amei yake akumana kuti zikhala bwanji, right? So chichitika njani Scopas uja anapeza watani wagonjesedwa ndi Antiochus, ndipo anayamba kuthamikisana mpaka anafika kuti ku Sidon. Okay, tukwana mezo khalire. So chinachitika njani ma generals atatu anakungana, right? Kuchoka ku Egypt, right? Kuti apite akatani akamenye achina Antiochus koma zinatani zikanakanika. So chinachitika chotino Scopas anathawa kupita ku Sidon, ndipo adapita ku Sidon achina Antiochus amutani amuzungulira like amutchinge ndi ma generals atatu apita ataka chose sijija sakanika. Ndifatiza kanika Scopas uja anakakamiza kuti atani apange salenda. Ndipo salenda yake nayo chita manyazi chifanyana kuti anauzala avule onse asiyina iliyonse, right? So anthu 10 yeyo ndi 10,000 anapeza basa acho ku Sidon kuti masina akapanga salenda, right? So zosatira zake zinazo nawo tuno mfumu yaku Mpoto inakwanisa kutenga malinga kamena first cities anakamba za malinga amene anachikita kwambiri. Sidon inali one of the strongest cities of the time. Kuti uyigonjisize matheka. Tukona menebe. So anakwanisa kurani kuitenga. So hii imene inaonesa kuti mfumu yaku mwera inakanika kutani kukhazikisa ndithu zimene imafuna. Daniel 11 verse 6 arija verse 16 bwana. Verse 16. Koma iye amene amdzera kulimbana naye asachita chifuniro chake cha iye mwini, palibe wakulimbika pamaso pake, ndipo adzayima m'dziko lokometsetsalo. Ndi mdzanja mwake mudzakhala chiwonongeko. Yeah, so chochitika njani apapa Aroma anosopa namba nobwera ano panyani pasini msoma taona amene anafuna abwere ngati kuti twithandizire. So Aroma anamba kubwera ano ngati mphamvu ndibula mphamvu, right? So amagonjesa ose amene sangathe kunani kuatsusa makaso ku Syria. So tisera ku Syria ni mala amene amalamulira ndi mfumu ya Mpoto. So mu 65 BC tukamba za usogolo pang'ono. Pompey anamulanda Antiochus ameneyo ana Antiochus Atticus anamulanda zonse zake anagonjesanso Syria ndipo anayonjezera kwa chani kwa Roman Empire. Ndikubati chake ichi cholakwika anyways pano nkhani ndena kuti no that was 65 BC. Okay, chaka chosiyela kuti mona ngati AD pepani. So mu 65 BC Aroma awa anagonjesa Syria. Tikamona Syria inali ngati yaku Mpoto inali part of the kingdom, you know. So mu 65 BC Pompey anamulanda Antiochus Atticus zonse ndikutenga Syria kuyonjeza ku mbali ya Rome. So Aroma anakhana ngani yonda fumu akuti akumpoto musoma mpano pano tikusati ameze ukhalire. So tiyamba nokubwera no closer nthawi yathu musopano, right? So ndipo anapanga alliance pamenepo Rome pati mmenya alliance mu 161 BC anapanga alliance ndi Ayuda. 161 BC anapanga alliance ndi Ayuda. So nthawi neyi tona nawo tuno tikafika ku 61 BC tikaona mwene bwino 161 anamenya alliance. Mano mu 63 BC ni nthawi imene Aroma anazamenya no nkhondo no
Yerusalemu ndikuntenga komano mu 161 BC inali kuti inali alliance. Mu 63 BC inali ngati no by conquest nkhuba zosiyana. So panali nthawi imene panali ndithu kulimbana kwa ufumu wakuti wa ku Judea. Right? So mfumu so timakamba za Pompey. Pompey ndamene akukhangala kusogolera mbali ya Roma. So pamene akubwera amachoka ku Arabia mene amakamenya mfumu Aretas. Right? Chuchika njani. Pompey anapeza kuti Hyrcanus ndi Aristobulus amene ana mfumu amalimbana ulamuliro wake wa Judea. So chimachitika nchonanda amene amakhala wansembe amene amakhangala kupanga control affairs also politics ku Judea. So amalimbana anawiriwa. So Pompey anaganiza anena kuti anaona kuti Aristobulus anali injustice sinejo yenera kuti akhale chani alamulire. Koma naloke nkhani ndizayikonzabe ndikapereka kuti wa Arabia. Koma funa akagonjesa su kumeneko kina ndibwera za sota nkhani ndicho chitika nchani. Aristobulus anakonzeka roho akamabwera Pompey ndikhaite ndarani ndalinga kale ufumu. So anakuza Ayuda aja atenge zota zitetezere kuti naye asasiye kukhala olamulira. Pala mazati Pompey akabwera mucho sabe. So Pompey anamba amaliza kampeni yake ku Arabia anamba unupita kuti ku Judea kujano subano. Pompey is a Roman, right? So tikamakaza Pompey kamba za Roman, right? So Pompey amve kuti Aristobulus akupanga prepare for nkhondo anamba upanga march towards Judea. So jamfuna ngozanga so tibe olamulire yayi. But it was the issue of now kuti 161 BC abanga coalition. Judea is lamulira inde kumane izipanga under Rome. Azamanga treat kindly mene Maroma zamanga treat kumano uyu samafuna ti izikhala Rome. Watengira to ground yek. Paja makangana ndino zenebe. So nena kuti mu 61 BC pamene 63 BC so pamene anakunyesa va conquest they were still under Rome. Ndikhuba tamvasana kusiyana waliwe. So ndokamba za 63 BC ne kali. So Aristobulus anafuna kuti apange negotiate na yote Pompey akubwera anaroke tipange submit kumaso ti kambirani. So anatenga ndalama kuti akapereke kumaso apange submit akambirani kuti apilirire. So agreement general inakanika. Okay? Chifukwa chono Pompey anatumiza Ganibus kuti akalandire ndalama. Ganibus akuvumira ndi gonja masene ndalama ya pipani. Ganibus walanda ndalama ija Pompey atumiza akalepa get around get ndorani ndiukia zokhala banje. Timozebe. So anapanga zokuti amumange Aristobulus uja. So chichitika njani? Pompey anapeza kuti anauza ame yake izirani isipanga match. Chifukwa china chika chona pajanali Aristobulus ndi Hyrcanus amene amakanga na crown of Judea. So amakanga na nkatimo anthu amene amasusana na Aristobulus amene anthu abwere alowe. Amene anthu amene Aristobulus amene asarani asalowe. So zero no makera na osegula. So Pompey analowa na manga kula amene Aristobulus yo zinthu zinathera pati pompo. So koma sizinathera pompo actually zinachita no makosana Aristobulus anamba kubwerera mbuyo. Sinanga masusana bendi Aroma anambubwera mbuyo kafika kuti kukachisi. So Pompey anamba kwasatira anazungulira for 3 months. So gete imene nasegula naye gete yolowa mu Yerusalemu kumano kachisiyo makosana anathera kachisi anazungulira for 3 months, right? So zinachita zinakuno pa mapeto ake anaphedwa. Makosana amene amawo Griza nandi Aristobulus uja anaphedwa maso ndi ansembe. Sina kansembe amapitiriza za ansembe zawo zija nangophera pamodzi ngati onse ali limodzi. So that was it. So Pompey anamalizisa kangano ndi wanagonjesa makoma ya Yerusalemu, right? So wanakakamiza na Ayuda azipereka no tribute. Zijaka fusa kuti nkwenera kuti nizipereka tribute kusiza zinambira bale amabano so bana. Right? So Roma
Yerusalemu anakhala pansi pandani pa Roma anosopano apa pajamene anazalowa mu malo okomesesawo ndi ababa anosopano tilimoze nayo. So malo okomesesa ndi ndani? Ndi Yerusalemu kapena Israel. Chikhala chofunika kwambiri mwafika kumapeto a ulosa part 2 ndikhulupirira zamveka apa. Alright, verse 17 Maria. Verse 17. Ndipo adzalimbitsa nkhope yake kudza ndi mphamvu ya ufumu wake wonse ndi wongoka mtima pamodzi naye, ndipo adzachita chifuniro chache nadzampatsa mwana wamkazi wa akazi kumuyipitsa, koma mkaziyo sadzalimbika kapena kuvomerezana naye. Right, so Rome yagwinyisa Syria. Tinaona ngati nkhondo imene ingakhalire achina Antiochus ajalanda Syria yonse ili pasi pachani pa Rome. Judea so iliponso pasi pachani pa Rome. So Rome ije inapitiriza kupanga konka, anapanga konkanso ku Macedonia, anapasa konka kweyani ku Thrace, konse kunakhala pasi pa ndani pa Roma. So tikuona amene tikuyendera kome. Yeah, so Judea antenga konse kumpota kutenga kwasala ndi kuti kumuse ku Egypt kapena ku Alexandria. So to be it that is how to be sawabe. It's to a point, eh? The most amazing thing is that Mungu anazinena zosezi, right? And reason so kumeno sandi mbali ya Alexandria anali ku Egypt, eh? Kino south. So Egypt imene nali inasalira imene sinali pasi pandani pa Roma bwino, eh? So Roma anatitengeso kuti kumeneko. So pa nthawi imene amene amalamulira ndi Ptolemy Auletus. So Ptolemy Auletus anamwalira mu 51 BC. Ndiye Ptolemy Auletus anamwalira anasira ufumu kwa Cleopatra mwana akankazi amene ndi Ptolemy XII ndisinzo namba yanyu ne. 17 eh? Yeah. Ptolemy the 17th okay, the 12th eh? Yeah. Ptolemy the 12th ndi Cleopatra ose amene ali ana. Now nkhani ya Cleopatra tinaimvako pakati pa maona YouTube shorts amakamba zoti nawanga film ya Cleopatra ndana amikanga munthu akuda ndana lusa kwambiri racial population ya mama. Anyway, wana Cleopatra ali ndabinemo. So Cleopatra nayo ngalokongole. So Cleopatra maso Ptolemy the 12 mukule usanaliana. So Ptolemy Auletus amalira wausiya mfumu yake kwawawa koma Egypt ikona life titenge kuti kumene gogo chinozelebe. So Roman Senate inanena kuti Pompey eti akhale guardian wandani wa Cleopatra ndi Ptolemy monga ngati mwa lonyezano la ndani la Auletus. Pajatisano Antiochus Epiphanes anatetezedwa ndi Aroma tumbwire. Yeah, anamenyana nkhondo nduku kwenjani kena kuno zinazavuta nkuluja atathaira ku Sidon mana anagonjesabe achina akumpoto we. So Aroma ajatakhala ndi mphamvu anakagonjesa kumpoto kuseni kutenga anosopano, right? Kuma Rome imaona be kuti ife ku Egypt titenge kukhaledi kwathu completely tizalamulira Iron Fist, eh? So Auletus mina amamwalira nada ana ndi ang'ono. Cleopatra ndi Ptolemy azilamulira pasi akhenga danda guardianship mpaka atakule azasogolera ni nani? Ni Pompey. Tankumba Pompey. Right? So kwaro chinachitika njani? Pompey anazakangana ni nani? Ndi Caesar anthawi imeneyo msomano. So taja makamba za Pompey akhanga I think he was almost like a general, right? Amene amapanga maconquest ambiri. So Rome inayi ndi magawa ngapa nayi Caesar amene akhanga ni mfumu ndi panaiso Senate ili ngati parliament. Tikamanga za parliament panopa timatengera zayo makosana ambiri amakhala ndi jani ndi council akhala mfumu ndi advisor basi. Mano Rome inabweza Senate. I'm sure it's Rome, or did they inherit from Greece? Anyways, umankandi mpatai Rome inayi ndi Senate ma MPs anagazara ababa Pompey pia pilano kuti ugogo bambanga naye kawiri. I think by this time not know Egypt is still in coalition in the Rome, so nara bambage Auleta anate anananguno if anything Pompey akhala kutani akusogolera. So chinachitika nchani
Pompeo apita kuti south tikuona menepe so Pompeo anamba kukangana ndi Julius Caesar sanangona apita ku south anawa ndi ali pasi pake ndana kangana ndi Caesar ndi pana ndithu ukhonda amene anamenyana ndi Julius Caesar unali ngati ndani Caesar akulomu kuja ndikuya tuloze nepe right so imene inakhanga ngati ina kungana nkhondo ya ku Pharsalus imene ochita nkhondo ya ku Pharsalus so Pompeo anamenyera umene wa Julius Caesar aranaye zafuta anathayiraso kuti ku Egypt tikuona menepe na Pompeo anakuchitira ku Pharsalus wathayira ku Egypt kumeneko Pompeo anaphedwa ano chifukwa chokuti chandani cha Ptolemy uja kamwana wanyamata uja anamaka uitenga mmaliza anaphedwa wafaso Pompeo brother wa Cleopatra. Ptolemy ndi brother wa Cleopatra wapanga zote uitenga mmaliza basi Pompeo atakakhala pa Egypt aphedwa apo msolani ndio tukupitize so Caesar akona ine ndipita kuti kumene ndikapange sort out zinthu so Caesar apita kuti ku Egypt so Caesar akupita ku Egypt ananena sinangayo ndi anangana guardianship yawa achina Ptolemy ndi Cleopatra afanana na ufumu uja ukhanga tuli soli bwino bwino so amafuna ta khazikise zonse zikhale bwino komabe ngakhale zinayi chonchi panayi kukangana ku Egypt iko namafuna ka thesis mezo Egypt is sinanga inenga tino Egypt is part of Rome parika agreement na ake yeri ndafuna khazikise bakaindende so Julius Caesar apita so anapeza kuti pana udani pakati pa Ptolemy ndi Cleopatra my brothers and sisters acha pana udani pakati pa right so chifukwa chokuti chani chifukwa tena Ptolemy ndi amene amaoneka kuti no ali ndi mphamvu kwambiri pene Cleopatra ngakhala ali bambaka na mfumu zona no Ptolemy anangotenga zonse yekha Ptolemy the 12 atenga zonse Cleopatra sakutani aibe gawo naliyo sakamkha china yonse iye ali kumbali kwambiri so pana kukangana meko so Caesar anapeza no senanga Caesar amaina ndi maufumu ake anapeza no Caesar ananare zinthu mavuta akutani akukule anaitana masoja zena achitochoka ku Asia abwere kuti kunoku ku Egypt iko right so chifaya anamizare maujene nabo ifatano kunaye komakhala mphebwe so Caesar makaneka kuchoka kuti apite ndanangita nasati makosana abwire maliko so Caesar anapereka lamulo Caesar ananena kuti no Ptolemy ndi Cleopatra mamezawo athesedwe pasakhaleso ame ya Ptolemy pasakhaleso ame ya ndani ya Cleopatra okay ndipo Cleopatra ndi Ptolemy abwere pamaso pa ndani pa Caesar ndezi zinanyasa kwambiri anthu a Egypt fire anakhanga ngati munthu achilenda bwaza tozazo ife zoti tichite right so Cleopatra anapanga strategy zimene anapanga anabisa mu carpet okay Cleopatra payekha anabisa mu carpet nduka kumana ndi Caesar carpet nakhala naye nyamulaze nkhala bwanji kama anabisa mu carpet anakomana ndi Caesar payekha no popanda ndani kuluja namfurokozera nkhala zake kena kuchitika njani Caesar anapangano chisankho nena kuti Cleopatra ndi Ptolemy akhale osolamulira pakamozi monga dana anakamba bambo awo so pakhale Cleopatra apakhale ndani Ptolemy azalamulira bwanji limozi tumana mezo ukhalire right so panali Pontius anenga chief minister akuti oku Egypt yo ndeyeyo anali ngati kuti no anali khanga nali sinanga yeyo ndi chief minister panthawi yakulamula ndi Ptolemy anakhanga ndi mbali ya Ptolemy ndalo Caesar zikatende khano Cleopatra abwirira ndikhanga ndi gawo lake lichosere sanga mawanga walishe masankhani mamwe kuti ade gawo langa lichepa ndi anamanga zoti anthu azidana nina ndi Caesar kuti akubwezesa Cleopatra kuti chani so my Egyptians analusa paka kufuna kugonjesa anthu osanabwera nina ndi Caesar uja ndi Caesar anabweza ndikamba kuwatcha ziwiya zawo chani mpaka na the biggest library in Alexandria they were almost burnt by a wing and then inaochedwa nkhondo imene iyi fana namba kuwatcha
maships ao moto unapita mpaka ku Alexandria. Actually the thing is tikamaka za library yakulu pa dziko lapansi pana library yaku Alexandria, pana ina ku Mali, ndawala the third nali but one of these are the biggest libraries before Europe ever had libraries. Ma history zena ndonena kuti ma Europeans would like us to tizikhulupirana nayo ndamene anabwesa nzeru. Pamene mu Africa munali ma libraries kale. Wonena kuti yama ndi amene amabwera kuno kusaphuza ndombarani ndikumapita. Ndikhuya timonzenebe. And even if you check ngati zili zoona uzana kuti ma theologians ambiri anali African osati European yeah. Anyways, izo ndifuna ndizange history ndi series ine imene tufuna tipange tikazama isadane ndi chipumbuso. Ndifuna pange series ya roho ya munthu akuda. Chifukwa mbiri anthu amatenga kuti no azungu amene anabwesa chipembedzo through slavery. Kodi chinachitika njani? Ndizoona kuti no ife we are brainwashed to declare Christ nofuna ndone chimeneke. Komanso what was the role of a Christ mu slavery? Kodi a Christ ndi amene amakhapa fufa ndi mafuna ndone zimenezo. Komanso china anatesta slavery ndani. Right, mafuna ndone zonse sifata anthu ambiri amapanga ataki ife azungu chani mafuna ndone zonse mwaso mafuna ndone zinthu ngati kunawo kuti no kodi anthu akuda anali kuti munthu ya Bible. Kodi Bible anthu akuda mulibe nganali panali patipo. So tambo kuona zonse mwaso tambo kuona zinthu ngati kuti kodi no anthu akuda in the end of time will they have a place? Kodi maisha zabira amene amakhapo kapina nkhazi makhapo ngapanga series yabwino kupanga cover zinthu zonse muno bwino. Actually ndifana zapange ma historical sources eni ma historians zomanga kodi yanu mapanga sources paka mafika ntaya the Roman Empire kuti what was the role and how good the formation of what would later become the Catholic Church my forefathers anali anthu otani umonika zonse zinthu zapanga series imoze that is my skepticism to know which is the true, which is the false. Wasn't a man one zinthu zambiri without any evidence. So anyways, nangu gwira goko mano khande to Alexander library mbale yambiri atani ya ucheka chichitika njani. So panakano support ya Antipata ndiye uti Antipata adium anapanga aweza to join ndani Caesar. Okay, Antipata German anajoina Caesar ndipo anajoina Caesar ni Ayuda 3000 tinoza nebe anajoina Caesar ndi Ayuda 3000 analola kuti no Roman army ipite kuti ku Egypt opanda any resistance so chaka madusa amafunika aduse pa Jerusalem so iye anazara mutadusa mwasa anajoina nawo ndi Ayuda ngati 3p no sabita kuti pajana itanisa Caesar yeah. So china kuti no pana chitika nkhondo ya pamazi ino manthawi yomweyo. So nkhondo ya pamazi inachitika pafupi ndi Nile, right? Mabwato a Egypt, mabwato andani a Rome amene anapangiswa nawo kuti no Caesar agonjeseretu akhale ni mphamvu datha kuyankhulaso nosopana. Sedition stage yathera pati pompo. Now chunchitika njani Ptolemy demise. So Ptolemy sinanga paja Egypt inamukira ndani Caesar. So pamene ndiwana umenya ndi Egypt umenya ndi achina Ptolemy umenya. So Ptolemy amazato bwato yake atani afuna athawe anamira madzi ofera pati pompo. So chifukwa chimene ichi Alexandria ndi Egypt osa Alexander ni malo akulu aku Egypt ndi Egypt osa anapezera basi ifetu agonjera kwa ndani kwa Caesar basi. Ndi ifara agonjera kwa Caesar dera lonse la mfumu ya mwera asana kwa mbali imozi ya ndani ya Roma sopano. Mfumu akumpoto ndo kumwera ose amezera mfumu andani wa Roma. Wandisa olosi ujawo ngumena manena kuti ufumu wachina pakho zakhala yani mfumu wa Roma. Tamvana no enebe. So abapano nalenga verse nake sinaimalizisi amene amanati he shall establish the vision. Nega verse nanga ndimawerenge kuti vision ndiyo dijani. Vision ndinena kuti no pamfika khale mfumu achina mbajani 4 umene nali mfumu andani wa Roma. So izachitika papasa kwanisa mfumu uloso umene unayikidwa mu Daniel chapter 2
Daniel chapter 7, Daniel chapter 8. Lukujarani wakwanisi vano subhana. Lukubya tinoze nebe. Now, mine tafika mu nthawi ya mati waseno fuma chinamba 4 ndekuti no tamane kuyandika no nthawi yathu no subhana. Right? Nthawi yathu amweni. Right, ino ndapo mpane. Numa wana wina kama furukuza jani ndakafurukuza zaka za mana timjawo medijawo ndakula nafusa kufuza ufusa kwani ndabadali kona zaka kwambaza ndiko vyake sizogwirizane akamba zaka likali yeah so then ndikumaliza baba so Caesar chichitika nchani se atole vyamalira kwangu sala Cleopatra niko kana anaoneka bwino anaoneka bwanyu manu zikuoneka kuti no asiza jana onora mungonda kwambiri no basi anabazara ndo balika naye infatuation yagwira ndiko ndicho ngubaya pakamozi chamakhala zimpepo yambiri ja basi ankhala naye basi malamulo abwereso kwakakonzeso zinthu angokhala ku Egypt kujana sobana Egypt ili basi pa Rome ukoso Rome ili bwino bwino basi ntakhala kongo basi ankhala naye right so Cleopatra ujano sobana anapezana kuti no wabangano team up ndi Antony kusobana mkulu wina kama Antony. Eri kula susane ni nani? Augustus Caesar. Ndipo anamba kwisa nchiro mphawa yake mususana ni yani? Ndi Rome. Tuona menezo ukhalira mwe. So tobiriza tentoneni pa Daniel 11 verse 18. Tipa verse 18 sinafike sokutaka. Verse 18 ali yani? Pambuyo pake adzatembenuzira nkhope yake ku zisumbu na adzalandira zambiri koma kalonga wina adzalekesa kunyoza kwake adanyoza nako inde azambwezera yekha kunyoza kwache. So chitika nchani Julius Caesar anapezana no wachoka kuti ku Egypt tinoze nebe Julius Caesar anachoka ku Egypt kuti akamenyane ni queen akamati Fasenis amene ali mfumu ya Sumerian Bosphorus nayo akamenyane naye wene so Caesar angofika chambirira anapesa no dana ali kuti ndipo anthu ake sana apumeso aenda chiulendo paja pasi kale timenda apase waenda ulendo sana straight adana ali kuti amenya nkhondo kathera pati pompo anamenya china Fasenis ndikagonjesa completely palibiso adakavanga so Caesar uthenga amene amanena ndiyamanena tuno anena veni vidi vici mwaize mene I came I saw I overcame I came I saw I conquered yeah that's what he said so atagonjesa mewo anatumiza uthenga wanzake kuti veni vidi vici I came I saw I conquered okay so zimene zikuimira na tuno ulosimu unakwaniritsidwa right so anthu atakamba zosiyana kumano nkhani tuno panachitika zinthu zina yeah okay zinthu zina zitizifuruza mu verse ya Daniel 11 verse 19 kumano ifaja nthawi kuti isapite kwambiri tithera pompa ndipo verse 19 mpaka na 35 tipanga mu part 2 amen.